tanyoe kheun-kheun keu ureuëng munafék, lagée munafék kah lagoe. Nyan na sah, sah Teungku. Sah peue? Sah kheun munafék, kon sah takheun keu gob. Bék salah-salah muphom. Sah sebagai munafék, tapi han sah takheun lé geutanyoe. Pakon? Karena kheun keu gob, walaupun sebangsat apapun ureuëng nyan, dosa kheun Teungku. Dosa kheun. Peue cit nyang geuyue adalah mengajak, merangkul. Nyan nyang geuyue lam agama. Ya, man pakon sah takheun munafék? Dikarenakan munafék na dua, na munafék secara i'tikadiyah dan na munafék secara amaliyah. Munafék i'tikadiyah angkeuh lôn lagée lôn peugah bunoe, kafé-kafé nyang meurumpok ngon Rasulullah, mereka mengucapkan kalimat syahadat. Ama manakala munafék amaliyah, nyang keuh adalah ureuëng mukmin nyang manakala dia beriman ataupun manakala dia lahir daripada orang-orang Islam, mereka adalah Islam, mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala, tapi mereka mengingkari semua apa saja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bangon teuma geuingkari, yaitu dengan tidak mengerjakan, tidak mematuhi, baik daripada perintah dan larangan-larangan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe Teungku meutuah meusifeuet deungon sifeuet munafék. Na lagée nyan, renungkan. Maka bila geutanyoe uroe nyoe Teungku meutuah peue nyang geupeurintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala tidak mau mengerjakannya, peue mantong nyang neularang oleh Allah Subhanahu wa Taala tidak mau menjauhinya, maka geutanyoe sah adalah munafiqun. Ureuëng-ureuëng munafék, ureuëng nyang neucap oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan peureuté-peureuté ureuëng nyan Teungku meutuah geutanda gét lé Allah. Geutanda gét singoh di Yaumil Qiyamah. Nyang keumeunan ureuëng munafék, seumbahyang pajan-pajan galak droe, ibadat pajan paih ngon nafsu droe. Watée paih teumon bu seumbahyang, ladôm watée hana paih teumon bu juga geuseumbahyang. Beda-beda prinsip. Na model prinsip ureuëng watée paih teumon bu saja geuseumbahyang. Na ladôm prinsip, óh watée susah geuseumbahyang. Nyan laén prinsip dua nyan. Nyan ban. Na ureuëng paih that-that teumon bu uroe nyoe. Nyan cukup seumangat bak geuibadat. Raseuki mudah teumon nyan cukup seumangat ibadat. Na ureuëng watée susah geutem saja ibadat. Watée ka seunang ka jiôh. Ka jiôh ibadat ngon Allah. Nyoe Teungku meutuah, maka ibadat nyoe bukan daripada status udeb geutanyoe. Ibadat nyoe adalah satu perintah Allah Subhanahu wa Taala. Maukah watée seunang ataupun watée susah, ibadat hana meurusan ngon ata nyan. Ibadat adalah meurusan bila droeneuh mantong na akai, bila droeneuh ka balek, bila droeneuh seuhat tuboh dan gohlom maté neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Teutap.